In the name of Jesus. Ngegama lika Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngegama lika Jesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Ngaze sikhutha idizisi kahlala phansi bagcina. Amen. Ngaze sikhutha ngedizisi ne. Ayukathixo ka uzama usetha ngapha. Nalo ulithobile na elicala. Wenza mnandi kwela kwicala sivakale izingane. Amen. Ziyakhala but andiziva. Amen. Hallelujah. Yeah. Unjalo. Yeah. Unjalo. Kalabeli banzi. Konqoshe. Ukuphila kwami. Amen. Cela uthonje usecawa ukuthi makhi. Menzeka ntoni? Utheni? Mhlawumbe lo muntu usecawa ugqityongo nje e-microwave endlini. Hamba besilevini lo muntu usecawa uthi imaranqa. Abantu ngababona bengaculi kanti ugqityo dibana neplate ebusweni. Khawuthi imaranqa. Cela icule. Eligala belibanzi. Ukungqongqoshe wezulu. Ukuphila kwami. Uligala belibanzi. Ungqongqoshe wezulu. Ukuphila kwami. Hallelujah. Amen. Amen bangcwele. Hayi amen. Utheni ngafuni basemvusela izivala. Amen. Hallelujah. Mandithathe lithuba ndibulise to my elder. Amen. Among us and otata bonke abakhona ngegama lika Jesu. Amen. And all the mothers in the house and our ladies president uMama Church. Amen. The board members enkonzo ngegama lika Jesu. Hallelujah. And also no sister Magenuka besiphethe inkonzo kaThixo kamnandi kangaka bazana together ne worship team sibazama ngezandla. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Kayipha mali benceka Thixo. Amen. Hallelujah. Khawuthi umuntu osecanga kumfundisi uMafaya ukhona endlini. Akuthethi wena mntazi akuthetha umona. I-jealous le ithethe lezantsi and kuphethe ithi kumuntu osecanga wakho umfundisi uMafaya ukhona. Mayingakulawuli mntazi siye epasikeni. Suvuma ubanga uJudas. Amen. Siyayiviyela lonto thina. Hallelujah. Ake shayile izandla umfundisi uMafaya nabefundisi abazanamba nabo ngegama lika Jesu. Praise God. Hallelujah. Amen. Before we go to the word of God, so nikela bazalwane. Amen. So nikela onako. Amen. So nikela ngoku. Kanti wasecanga kwakho ubuso obungatshintshi so nikela. Amen. Amen. Hallelujah. Sizonikela bangcwele. Amen. Thanda ubamba umnikelo wakho ngesandla sithandaze. Amen. Umenya ubambe ngesandla and then sizonikela. Amen. Sicela utata ungantweni athandaze ngawo. Amen.
Jesu khawuzibonakalise. Hayi abangcwele kwenza ngantoni hansi abesoyiqala phansi hayi khona hayi. Hayi sibona ngathi umova ihleli kukona wrong. Jesu khawuzibonakalise. Jesu khawuzibonakalise. Jesu khawuzibonakalise. Sibonakalise. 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 Haleluya. Kwakuzima kakhulu ke ngelaa xesha kwangekho nje. Kwakungekho nje. Uyayazi bonga nto kwangekho nje. Into seka kwangekho nje. Abantu abebehlabela ngoba bangekho nje ngawe. Babeshaya izandla badumise uNkulunkulu agcwale endlini. Jesu sibonakalise. Hambani bantwana babagcwele abantu nikele. Hambani bagcwele abantu banikele. Anikho enye izifo. Sibonakalise. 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 Jesu khawuzibonakalise. Jesu sibonakalise. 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 Jesu khawuzibonakalise. Izandla teteni izandla. Izandla teteni hayibo. Sibonakalise. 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 Hallelujah. Praise God. Awushayile sizandla God. Siyabula kakhulu ke bangcwele. Masime nginyawo ke ezwini lenkosi. Praise God. Hallelujah. Kukho abantu ababhekayo. Akukhala imoto sithi abantu abafana benza lonto bazalwane. Sithi amen. Sithi kukhona ababheka bibi sithi abavile basetshenziswa ukuthi andimazi kuaphiwe kwithezi into ayikhangelayo kodwa isijixi ngaseseqhaga imoto. Ngethanga ekhangela amajeni eqhaga koqhaga. Amen. Andiyazi into lethi kulathezo wasisijixi seqhaga sithi abavile bathi bayicele amen. Into zofaka eziphaka umsikiri ikiriva ifuna ubustart uyayiphakamisa uhambe. Hallelujah. Praise God. Cela siphamise izandla phezulu sitsho amazwi amabane ingoma zibembili zibentathu then we pray. Amen. Sibula sana nosisi abaphakathi kwethu. Amen. Sibazame ngezandla bazalwane. Amen. Hallelujah. Yaniva njengoba ninijongile nithi njengoba ngiculusa azikwazi ixesha njengoba ukuthi ungafuna kodwa next time zokusikela zokusikela andizokusikela tu namhlanje. Amen. Ndiyakuva ukuthi ungazikungiculisa ndinenye ingoma endinayo entshisayo ngoba umpostile akandiculisi ngoma singasikunisika ndazine namhla kodwa next time ndiyakuthembisa. Amen. Cela sibambe sizandla kuba sasivala amehlo ethu. Amen. Sizodumisa uNkulunkulu. Kamelihle alikwi kamelihle alikho alikwi kamelihle kamelihle
kameli kamelihle ali kameli kamelihle kameli ali kwi kamelihle ali kwi kamelihle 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 ali kwi kamelihle ali kwi kamelihle amazulu athembe lona nathi sithembe lona sithembe lona amazulu athembe lona nathi sithembe lona sithembe lona ikamelihle ali kwigama lona ali kwigama lona kamelihle ali kwigama lona igama elushaya izandla zakho bese uvuma umlomo wakho bese uthandaza. Give God the praise. Is worthy to be praised. Siyabonga baba wethu onamandla, sesizwe ezwini lakho, sincede ebusuku uthetha nathi Nkosi. Ba unamandla, siphilise ngalizwi lakho baba wethu oyingcwele, thetha nathi, thetha nempilo zethu egameni lika Yesu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele, alikho elihle njengelakho igama. Nanamhlanje ebusuku size kuwe, nanamhlanje ebusuku sinqanelwe wena Thixo wethu oyingcwele, sizalise baba wethu othandekayo ngomoya wakho egameni lika Yesu. Samkela ubukhona bakho kule ndawo Thixo wethu onamandla onke, nyakasa kule ndawo ngendlela esisimanga. Moya oyingcwele, moya wenyaniso, ungophakemeyo, ungomkhulu, unguThixo ophilayo baba wethu onamandla. We give you all the praise and glory Thixo wethu oyingcwele. Ufanele zindumiso, ufanelwe sisibongo zonke Thixo wethu othandekayo. Siyabulela ebusuku, siyabulela dwala lamadwala, siyabulela nsimbi ehlezi insimbi baba wethu onamandla. Kubo bonke oThixo akekho njengawe. Size kuwe Nkosi, sikholwa sikuthembile, ulithemba lethu, indawo yethu okuphephela. We thank you Lord, we give you all the praise and glory in the name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Sema ngenyabazalwane, we're going to welcome umpostile. Amen. Apostle Mafaya. Amen. Praise God. We are so honored to have yena apha. Abaninzi bamazi kulahamvu iselelo yokuqala. Amen. Hallelujah. Siyamkhumbula. Amen. Watsho ke ngubani nakubule yavusela wathi hayi ndisathi njengo ndisathi senjongoba nihleli na ngoba bakwazi uthetha nabantu balele bathe wathi ndisathi. Amen. Kodwa ngizophinda ndibuye. Amen. Siyabulela kakhulu ke bazalwane, ngicela sidibanise izandla samkele umpostile Mafaya. Shaya izandla kakhulu, shaya ngamandla esingenamona, shaya izandla ngamandla. Hallelujah. Shaya ngamandla ade afike stage. Lukhanya yenza la nto acofa keyboard. Shaya ngamandla ade afike stage. Hallelujah. Cela sivala amehlo ethu siphakamise izandla zethu. Amen. We are going to pray before we receive the word.
as we are closing the revival, we pray that we have an encounter with you. We pray that you touch us. We pray that our coming here should not be in vain. Kuza kwethu endlini yakho kungabe lilize. Ngoba ubhalile umbhali wendumiso wathi la kukhilo kuthi qwenge. And we pray ukuthi kwesidingo oze unaso Thixo hlangane nawe kwindawo yakho yesidingo. So I want us to pray. Bakwazi uthandaza ngalwimi izimbi. Bawuthandaza ngalwimi izimbi. Bakwazi uthandaza ngokuqonda ngamazwi, bawuthandaza ngamazwi. Sonke siphakamisa izandla zethu sifana nehluthu. Yeah, so singathi vunje phansi. Thank you so much. Amen. Manithathe lithuba ndibulise kumfundisi, the angel of the house. Mfundisi, sit well, okay. And I would like us to stand and appreciate the man of God. Amen. Clap hands for him. Let's appreciate him. Amen. Thank you so much. Amen. We may take our seats. Hallelujah. Thandubulisa kubo bonke abefundisi abakhoyo. Zonke inkokheli ezikhoyo, all protocol observed. Sibulise leadership yebandla, the deacons, the elders. Siyabulisa ngenkulu inhlonipho ngegama elihle lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. It is an honor and a privilege ukunikwa ithuba lobana uthethe ngezwi lenkosi. Amen. Into ke esingafuni ukuyiqhela. Amen. Into yokubana sinikwe ithuba lobana sabelane ngezwi lenkosi. Hallelujah. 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 And today sifuna ukuthandaza that ibe khona into eyenzekayo ezimpilweni zethu. Hallelujah. Understand usuku lokugqibela and ithi iBhayibhile ke inyama ibuthakathaka kodwa umoya unentumakelelo. Amen. Allow the willingness to push you. Hallelujah. Allow it to push you. Hallelujah. I'm not alone. I'm with a team. Amen. Sons and daughters who are serving ebandleni sisuka kulo. Amen. Bateke bazandikapha namhlanje. Hallelujah. 3 guys and 2 ladies. Amen. And I appreciate that. Amen. Ndatsho nami ndathi ke ndizabakhupha ngoba banye abalazi elicala. Amen. Ngathi ndizakhe ndinikhuphe ndinibonise iSlondon. Amen. So ke ndibakhuphile. Hallelujah. Hallelujah. I said this the last time that umfundisi sazana way back. Amen. I think close to 20 years now. Amen. Close to 20 years. Hallelujah. Sasisengamakhwenkwe. Amen. Dibana kwethu. Hallelujah. Amen. So which is it's above 20 years. Amen. Which means it's above 20 years. Hallelujah. Hallelujah. And I'm here because uxesha esiphila kulo unqabile abantu onokwazi ukukhomba umlando wabo. Amen. Hallelujah. And I'm here to
confirm to you, amen, that indeed you are blessed and truly your leader and your pastor is a man of God. Hallelujah. We served God sisebancinci sidlala keyboard. Amen. Simane sidibana ke kwimvuselelo. Hallelujah. Serve akulakhe icala nami ndiserve akulakhe icala kulami icala singo keyboard player. Amen. Siserve. Hallelujah. We will sacrifice and go sohlala inyanga okanye lo ndawo relocate okomzuzwana and you serve with playing keys. Amen. And fortunately azange sifumana imali ngokwenza lonto kodwa safumana intsikelelo yasibeka kule ndawo sikuyo namhlanje. Hallelujah. It was fortunate. Amen. Hallelujah. And we served God. Serve ke emabandleni esisuka kuwo uThixo wasikhulisa sade ke sabe sikule ndawo sikuyo namhlanje. Hallelujah. So kuluvuyo ke kumnandi xa bekhona abantu okwazi ukhomba indlela kunye ukuthi sisuka kule ndawo nevangeli. Amen. Uba besithanda izinto umfundisi wami ndicinga uba besinozibiza noba singobishop ngoku ngoba ixesha liyasivumela. Amen. Kudala sikule ntsimi. Amen. Ixesha wena liyasivumela. Hallelujah. Uba besithanda izinto besinozinika lo magama makhulu. Hallelujah. But ke singaba abantu bathubekileyo abakhonza uThixo ngokuthobeka. Amen. Hallelujah. Ndingachithanga xesha ke ndithethiswa le nto ngoba ndifuna ukukhuthaza kwalapha endlini the lots of young people. Amen. Kuyasevwa enkonzweni. You serve. Amen. You serve in the church. Hallelujah. Ukwenzele ngexesha uThixo akukhulise ngalo nakukhulula ngalo ube ungumsebenzi ogqibekileyo ugqibelele ungaphuhli isizini. Amen. Phuhle unyaka iminyaka emibini xa udibana nemiceli emingeni uyiyeke kwalento yokholo. Hallelujah. Kuyaseva iBhayibhile, those who are planted in the house of the Lord shall flourish like the palm tree. And when you are planted as a seed, there is a process called germination. Germination is when the seed is growing under the ground. No one sees the growth, but it's taking place underneath the ground. So you plant yourself in the house of the Lord. Hallelujah. And allow the process of germination to take place. Uqe buyelele endlini kaYehova. Bantu bangaqondi kanti into ekhulayo ngaphakathi. Hallelujah. And ixesha layo xa lifikile iyantshula. Ndithi xa ndithetha ndithi kwezinye indlela ezenziwe ngetha uyubone le flower incinci iqhekeze nalotha ngoba ixesha layo lontshula lifikile. Xa kufika ixesha lakho lontshula akho nto inomelana nawe xa ugqibekile. You break through kuvaliwe, you break through. Ugqobhoze utyhoboze apho kuvalwe khona and you break through. Enalibalulekileyo vumela ixesha lotyalwa nelonkcenkceshela. Uthi ngoku namavesi uhlale phansi wenze lento kuthiwe yenze ecaweni. Uthi ngoku nemibono emikhulu uhlale phansi wenze lento kuthiwe yenze ecaweni ngoba ixesha lakho la ufika lokuseva uNkulunkulu. Siyabona bazalwane. That's a recipe. Amen. Yohamba ithuba elide noThixo. Because you can go, you choose. You can go fast or you can go far. You choose. If you go fast, you might not go far. But if you want to go far, it might take some time. So you decide. Amen. You allow the process. You want gold ayenziwa ngesaquphe. Ihamba indidi ngendidi yo refine
Amen. So bensithi ke man benalo introduction yokhuthaza umuntu olapha endlini. Hallelujah. Ungancami, uhlale, useve. Amen. I never knew mfundisi that the Lord was teaching me for ministry. I believe also in your case as well. Amen. I started to serve as an usher. Amen. Started to serve as an usher. Kamba nangoku xa ndithandaza ndiwavala amehlo ngoba ndandifundiswa uba i-usher iwavala amehlo. Iyajonga. Amen. Lo nto yobu-usher ndisenayo namhlanje ndithandaza ndiwathe ngoba ndiyi-usher at heart. Amen. I started as an usher. Ndangqesina kusuku olunye kwi-decoration kwacaba ndilungi mansusu. Amen. Sukuba cameraman. Amen. Sukuba camera, bambi camera and serve. Amen. Sukudlala keyboard. Hallelujah. Yonke into thoma ndiyenze bendiyenza and serve God. Ndithi ngoxesha ndinama revelation ndibawulume pulpitini. Ube keyboard player yokhoyo ndim ndedwa funeka ndidlale ikeyboard. Ama revelation wam ndiwagcine kum. Ndidlale ikeys esi. Aniyazi lonto bana ama revelation xa funeka uhleli kwesasitulo. Uyachiseka ngalo maxesha. Amen. Beke amaxesha uThixo amove ngamandla endlini ngasuduncuke kwezo situlo nawe uthandaze nabanye abantwana. Cha ukwazi ngoba funeka udlalile. Amen. So we served. Sawahamba onke lo mabakala. Amen. By youth leader. Jalonjalo. Hallelujah. And today I'm here and today I can tell an usher, this is how you usher. I can tell a cameraman, this is the right view. I can tell him to a decoration bana mayenzwe ngolu hlobo noba ngizoyenza but mayenzwe ngolu hlobo. Amen. I can tell umuntu odlalayo into bana itouch yakho mayibe soft njengalo mfana udlala kamandi. Amen. Sukulwa nekeyboard icenge itouch yakho dlala nayo kakuhle sixabana nayo. Just like him. Praise the Lord. So I can tell a keyboard player, amen. Hallelujah. I can tell a youth leader, this is how you lead people. Ngoba uThixo uza kuhambisa izigaba ngezigaba kanti uyakutraina. Amen. You don't come to mfundisi nikho good kule ndisuka nasekwayareni bazalwane. Amen. Suka nasekwayareni sokucula itena kwaya yecawa. Amen. Coming there. Praise the Lord. Ibimbe nsiya. Amen. Di willing dawukhiqwa ngabo mna ndi willing ukwenza lento kuthiwa mayenziwe. I don't come to mfundisi and say I can't do it. Siyabana bazalwane. Nanixolela I'm a builder at heart. I wanna build before ndibaleke I wanna hliziyo yami is to build and establish abazalwane in the house of the Lord. Amen. So xa usenkonzweni iba willing to do anything oyithunywayo uThixo unecebo and unenjongo ngobomi bakho. And there is no delay kule nto sikuyo. Alukho libaziseko kule into sikuyo. uThixo uyakukhupha ngexesha lililo. Siyavana bazalwane. Alright, masiyeni ke ezweni lenkosi sawufunda incwadi yabaseKorinte besibini. Sahluko sesesine ivesi 18. Amen. And 2 Corinthians chapter 4 verse 18. Then siphinde siqaphele kwalapha ku 2 Corinthians chapter 10 and the verse is 3. Safunda ezi zimbini ezingenza zincokola nje. Amen. Hallelujah. Esekhona abazalwane kodwa. All right. Verse 18 reads as follows. Kuba ezibonwayo zezomzuzwana. Ezona ezingabonwayo zezona phakade. Amen. Then sibaleke siye chapter 10 verse 3. Kuba noko siyahamba sisenyameni. Asiphumi mkhosi ngokwenyama. Kuba zona intonga esiphuma ngazo umkhosi azize zenyama
Kuye uThixo zinamandla ukuwisa iinqaba. Siwisa ngazo nje amabhongo nayo yonke into ephakamileyo eziphakamisayo ngokuchasa ukwazi uThixo. Iingqiqo zonke sizithimbela ekumlulameleni uKristu. Amen. I want to speak about Jesus ngenye perspective today. Ndifuna uYesu simbone kwenye indlela namhlanje. Hallelujah. I'm sure abefundisi abebephambi kwam, they've done justice in terms of explaining Jesus and who Jesus is. Hallelujah. As per the poster, the theme on the poster. Hallelujah. But into etshiswa ngamandla enhlizweni yam, it's what we call spiritual warfare. Amen. Spiritual warfare. Hallelujah. And ndifuna nje sijonge ba ubomi obu bunjani kwilizwe lakwamoya. Hallelujah. And I won't be long. Ndizawukhawuleza. Amen. Kule ndawo sifunda kuyo yokuqala chapter 4 verse 18. Paulos uyacacisa into ezininzi pha. Amen. Ndizaya nje apho kufela ithole. Praise the Lord. Uthi ke kuba ezibonwayo izinto zezomzuzwana, ezingabonwayo zezingona phakade. At English, for the seen comes from the unseen, for the visible comes from the invisible. The visible is temporary, but the invisible is permanent or eternal. So ezibonakalayo zezomzuzwana, ezingabonakalayo zezingona phakade. Amen. Then ku chapter 10 verse 3 uthi ke noxa sihamba ngokwenyama asiphumi mkhosi ngokwasenyameni, noxa sikweli lizwe lenyama asilwi ngokwenyama. Asilwi njengabantu belilizwe, sinohlobo lwethu esilwa ngalo. Athi xa iqhubekeka ke izixhobo esiphuma ngazo umkhosi ayizo zenyama, kodwa zinamandla kuThixo ukudiliza inqaba, amabhongo, ukuthimba yonke ingqiqo eziphakamisileyo imlulamela uThixo. Amen. Ezinye zazikhowutha nje ngenxa yexesha uEphesians chapter 6 from verse 10 qhubekeka nayo. Amen. Utsho pha uthi we are not fighting against flesh and blood, right? But we are fighting against principalities, powers, dominions, spirits of wickedness, spiritual hosts. Amen. Praise the Lord. But ndiyayithanda xa iqhubekeka ithi ke having done all to stand thereof. Nikwenze konke ukuba nime, yimani ngoko. Hey. Chapter 6 usinika ipicture yeJoni. Amen. Ngoba ithetha ngehelmet of salvation, breastplate of righteousness, the arrow which is the faith. Amen. The belt of truth. But the picture oyiboniswayo pha ngumuntu onxibe njengeJoni. Hallelujah. Londo ingakubonisa ke into bana ukhona wena umlo okhoyo. Kuyaliwa somewhere. And xa kuliwa kunendlela onxiba ngayo xa uyolwa. Kunendlela ozikhusela ngayo ngobuyolwa. Hallelujah. So, chapter 4, sibuyele chapter 4. Amen. Usinika le picture yobana likhona ilizwe elikhoyo
elingabonakaliyo, kodwa lilo elilawula ilizwe elibonakalayo. Samba kahle bazalwane. Likhona ilizwe elingabonakaliyo, lona lilawula eli lizwe libonakalayo. Buzo wami, leliphi ilizwe masilikholelwe kakhulu ke ngoko? Ingibamna masikholelwe kakhulu eli lingabonakaliyo, lilawula elibonakalayo. Ngoba ezibonakalayo zezomzuzwana, ezingabonakaliyo zezingona phakade. Elona lizwe limanyanyani leli lingabonakaliyo, ngoba eli libonakalayo nalo lunosuku lwayo. Athi uYohane, ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha. Ithi ukuthi neli ilizwe likuyo lisadlula nalo. Kodwa kukho ilizwe elikhoyo elilawula ilizwe lingabonakaliyo. Lona lidluli, alihambi, lime ngona phakade. And lilizwe elilawulayo kweli lizwe siphila kulo. Amen. Umhlaba ulohlobo. Xa sithetha nge-realms apha emhlabeni. Amen. Realms, realms. Amen. Sinalo sine physical realm esinoyibiza bangumhlaba, natural realm, the earth, planet earth. Amen. And then phansi komhlaba there were about 5, it's now 4 realms. Amen. Hallelujah. Hell, paradise was there as well. Amen. Abesi, Tartarus, and forgetting the last one, but there are about 5 in total. Praise the Lord. Under the earth, then there is the physical world, eskulo. Above the physical world, amen, there are about 3 realms. There is the atmospheric realm, which is ilizwe elilamafu. It's an atmospheric realm. Amen. There is a celestial realm. Amen. Ilizwe eli lenkwenkwezi namalanga nentontoni neplanets. It's a celestial realm. Amen. Kubekho the spiritual realm, the one we call heaven. Athi uPawulos uncwadi yabaseKorinte, andizazi noba ndandikwele sithathu izulu noba ndandisenyameni. Amen. Giving us a picture that there is a spiritual realm where we believe that the throne of God is seated. Amen. That is the realm that controls le realm sikuyo yasenyameni. Iyavala le background izanayo. Amen. So kubalulekile because la realm pha kwi creation yaphazamiseka xa inyoka ya decide into obana yona mayiziqalele yayi kingdom, the devil. Amen. Wasiqalela obakhe bukumkani. Praise the Lord. So one realm yakhe, not a realm rather, one kingdom yakhe Satan. Praise the Lord. So irem yakwamoya ngoku izinhlanhlo mbini in terms of its sources. Kukho ilizwe lobumnyama, kukho ilizwe lokukhanya. iBhayibhile xa usamkela inkosi uYesu uyasuswa kwilizwe lobumnyama ungene kwilizwe lokukhanya. You shift kingdoms. Hallelujah. So as sources zisuka kwi spiritual realm zizo ezilawulayo kulomhlaba sikuwo. Amen. Then we discovered that the original language that was used in the Bible, still used though, amen, nangoku in Israel, is the Hebrew language. Amen. And that's the language that you need to follow, because
yilanguage uThixo wayethetha ngayo kubantwana bakhe. Praise the Lord. Until chapter 11 yeGenesis, kulapho uThixo babetha ngelanguages as different. uNimrod, siyakhumbula? Now xa ulandela ke le language yeHebrew, amen, uyawufumaniseka phaba eli gama lithi coincidence does not exist. Alikho kwi-vocabulary. Meaning xa eli gama lithi coincidence alikho, amen, ithetha ukuthi eli gama lithi experience does not exist. Xa coincidence and experience does not exist, ithetha ukuthi eli gama lithi accident does not exist. Lento isinika impression ba akho nto yenzeka nje. Yonke into eyenzeka ikhona phi isuka khona. Ikhona nto ikhona phi iphekwe khona. Once you understand izinto ngolhlobo uyayazi ba nokudibana kwakho nabantu ayonto yanje. Ikhona phi bigqitywe khona. Ayida ngabantu abaright okanye ngabantu abarongo. Ikhona apho ulungiselelwe kwelinye ilizwe ba ekuhambeni kwakho ufuna uhlangane nabantu abathile. I feel revival tonight. Hallelujah. Ngoba sizodeclare apha into bana uba bekugqitywa kwelobumnyama bahlangana nabantu abathile. We are here to shift things. You are going to meet relevant people for your destiny. You are going to meet the people we call destiny helpers. Ethi iBhayibhile uYesu ogqiba kwakuzalwa kwafika izazi zabona inkwenkwezi ziphethe izipho sizonikela kanti kuzawudingeka ba uYesu ehambile eNazareth ahamba ayobalekele iphutha ngoba ukumkani wayefuna umbulala but uthe okuzalwa kwakhe wabuthixo emlungiselele abantu abazamnika izinto iresources azawukwazi ukuba ahambe ngazo from point A to point B. So kunabantu abalungiselelwe wena kwilizwe lakwamoya. Omabini lamazwe balungiselelwe. Abanye abalungiselelwe into bana xa ubabamba isandla zonke into zakho funeka zibe mnyama. Xa ubabulisa yonke into yakho funeka iphasa lakhe. But bakhona abantu abalungiselelwe wena. Xa ubamamela ubomi bakho funeka butshintshile. Once you come across them noba buhamba kwindlela yobumnyama indlela yakho iyatshintsha. Ayimbazalana nimkhumbula intombi yomSamaria eyayifudula ihamba ilahlekelwe ngabayeni bebayi5 yahlangana nendoda yatshintsha idestiny yatshintsha direction yaphuma intombi isithi ndihlangene nendoda zaguquka izinto ngoba abo balungiselelweyo nguThixo kwilizwe lakwamoya. Xa uhlangene nabo your life never remains the same. Siyaguquka izinto. I want to believe that this day was ordained before the beginning of this world. That's why I am here ngokuthunyelwa ngabazulu to declare that impilo yakho ngeke ifane nakuqala. Mistake ayenzileyo uSathana kuvumela ba uthi uzophila nakolusuku kanti uzawuhlangana nomyalezo that is going to shift things in your life. I want to declare baziyaguquka izinto zakho because you have ever there are people and there are entities that are placed from this spiritual realm. They come as a curse, they also come as a blessing. It's just that when I was ba kukilizwe lisilawulayo. It's just that when I was ba kuyaliwa apha emhlabeni. Khona izalula. Khona izanje. Yonke into uyayilwela. But asili ngokwenyama. Abenyama bayadoyitoya bona xa besilo. Abenyama bayavandalize bona xa besilo. Baba wathinta bona uthinta imbokotho abenyama. It's not a problem when he addresses enyama that's fine. But kunehlobo esilwa ngalo.
xa into zivalekile esikolweni nasemsebenzini sinendlela yethu esilwa ngayo, where we go to the closet sivala icango sithi libra kasuta kapahayi. Loo nto iyimfitshi siyithetha ingavakaliyo kanti isisixhobo kwilizwe lakwamoya. And once you speak that language, uve namandla besephele buya, uve namadolo besegevezele sima, because uthetha ilanguage yakokwenu and isisixhobo sakho olwa ngaso, and things begin to change ngoba we have our own way of fighting. Asilwi na nyama na gazi kodwa silwa neziphatha amandla, silwa nosomagunya, silwa ne-principalities. Silwa ne-principalities. Ndiyayazi ba abanye abantu badla ngoyikiswa ngamagqwirha, abanye boyikiswa ngento ba bani umphuphile ekutyisa into ephupheni lakho. Ba abanye bayozoyika nezangoma sometimes. Umuntu aqonde indisensiyo kodwa lo muntu ufane ndiyamoyika. Hallelujah. But ithi iBhayibhile bonke abo bantu thina sibayikayo ngoku abayo match yethu in terms of abantu esilwa nabo. Thina silwa nobosi babo, silwa naba babathumileyo. Uba ungawazi amandla nawo ungama nesangoma nijongana uthi enzo kwazi uyenza. Ngoba awuyo match yam, ndilwa naba bakuniki information, ndilwa naba bakubizileyo, and that is my match. Those are the people that I fight against. So no weapon formed against me shall prosper. Ngoba ikhona izixhobo eziqoswayo kodwa asayi kuphumelela, but because we fight with their superiors. Ungayazi lento awunokoyika nesikhova, awunokoyika nento ehamba phezu kweroof. Ungayiva into ehamba phezu kweroof uguquka ulale, ngoba uyayazi ba awuli nezinto ezibonakalayo, wena udila nemimoya kwilizwe lo. That is why when there is a revival kubakho ana-order ndiziyeke nezonozi ndibambe kuloo ndawo ndibamba kuyo. Amen. Amen. When we declare a revival, kuba kwingelosi ezilungiswayo. When we have prayed, they are dispatched by God to serve the people endaweni. But because we announce it, we make posters for awareness. Nabonge nabenge ndawo bayifumani information yoba ikhona into esifuna uyiqulunqa oyimvuselelo, ngoba uSathane akasoza yazi until we announce it. The enemy cannot know what you are up to until you announce it. Now when it comes to a revival, we have to announce it ngoba abantu funeka beyazile. So there's nothing wrong with that, but you must know what to announce and what not to announce. Khona ezinyo saziphekayo kwilizwe lakwamoya awungqami ngozincokola ngoba awufuna ngendawo kuve bana yintoni ophezu kwayo, ngoba akayazi into ophezu kwayo until you announce it. So once we announce it, and then angels are prepared to serve the people of God. Ngoba lento funeka siyiqonde mfundisi, noba sihlangene apha singabantu likhona ilifu lamangqina eliphezu kwethu. Hey. Amen. The spiritual hosts, right, serving with us. Amen. Remember, it's war in the realms of the spirit. So they need to come and guard the place, especially when we empower them with our words, prayers, declarations, and all that. Hey.
But now once the enemy knows, he also prepares witches, demons, to come and block the movement of God in a place. Uyawufika yonke into ibisebenza kakuhle, yonke isystem ibikhala kakuhle. Once sithi sinevuselelo, day one qhuma into pha, ungalight into pha. Do you think that's normal? Bakhona bazophazamisa. They come to bring frustration. Nithi nilibekile usuku lokuqala ichimvula nethe kuwe nalonto ibikhona, because they know that ikhona into ezayo, so we must come and intercept it. Lento ithi seyichaza ivuselelo iqala ngolesingaphi ugulela ukufa ubu right before the day of the revival. But when the revival is coming, now the enemy wants you not to attend. That is why abantwana bakho bebe right all along, bageze a day before the revival. Ube frustrated uthi aya ndiye ecaweni andikho right, kanti kunabantu abadelicatewyo to disturb you. Ilonto ke ifuna lento kuthiwa yinkani yakwamoya. Funa abantu abayaziyo bangumlo lento sikuyo. Ndizawuya noba ndiyangecala, ndizawushumayela noba yonke into icimile. Ubintente wile saphinda siyiphakamise sithi ukhono sayo, ngoba siyazi asilwi nanyama nagazi. But we are fighting against principalities. I have one policy in my church, they know I don't postpone. Sube nyani xa funeka ndipostponile ibe nyani. It's out of my way. I don't postpone. Shumayela mna nobaba nobabini, shumayela ngathi bagcwele. Because I know that part of what I'm doing and addressing bantu, I'm addressing the spiritual. That is why sifika apha noba nikho sithethe. Siyayazi ba amazwi awazowa phansi azawulingarisha kwilizwe lakwamoya. Athongenayo angene kumazwi athethiweyo. Ungene ecaweni uve banikhona into ekhaphu kanti ngamazwi ngoba i-principle yezu kuthiwa alibuyeli kuye lingawenzanga umsebenzi walo. So xa lingawenza umsebenzi liyalinda. Lonto ke xa uchaza umvuselelo funeka, because nasezikolweni ufumana i-assignment is bay 5 kulaa veki yemvuselelo. Uqonde hamba banixolele umfundisi anzophumelela. Isikolo ifuna abantu bathi ndiyatshona bakuyatshona. Ndiyaya emvuselelweni. Ngoba ndiyayazi ba le assignment yona ewe iplan ye-ATP kodwa inayo neplan yonke ndawo ba ndingayi ezwini lenkosi. So I know into bana ndizawuya ngexesha zizininzi. Ngoba uhlala endlini ungayi akuzokwenza amahluko. So I will go there ngexesha ndinezinto ezininzi, because we know that we are not fighting against flesh and blood. So whatever you plan, ningaze nityhafe. Yazi bayikhona into esilwa nayo. Ube proud ngento bana ndichazile ndayenza ndayigqiba. And you are proud in that. Because there are delegates that are sent to frustrate you. To frustrate you. Konakala izinto. Because the enemy wants to distort your attention. Ufuna ngoku all of a sudden qwalasele enye into ungayiqwalaseli le uThixo ayenzayo. Amen. And people know. But siyayazi thina bana siqondene nongendawo. Amen.
Amen. We are declaring. That's what I know. That's what I understand. Praise the Lord. When I stand on a pulpit, I'm not addressing the people only, but the words that I'm releasing, praise the Lord, they must, even in 6 months to come, the words must have an impact. That is why kukho abangekhoyo mabafike bagangwe ngamazwi nemithandazo ewileyo kule ndawo. Another secret, mfundisi, that's why you will see sometimes the attendance during revival iyehla and you might be discouraged. Amen. But if you are persistent and consistent, qalasela kwenzeka ntoni after the revival. Fika abantu beqalathelana ukuza. And if you don't understand, ungabaqumbele, hey nakugcwala ngoku afuna ivusele liphelile. No, batsalwa ngamazwi ubuwa release in the presence of the Lord. Amen. So kukho lilizwe ke la kwamoya sijongene nalo, lilo elilawulayo kwilizwe lenyama. Siyavana bazalwane, benibhale into ezimbalwa phansi ozigqiba kodwa. Amen. Ihlale phansi potyakele imessage yam. Amen. Kodwa ke sawunyameza. Hallelujah. Hallelujah. And that is why xa usemvuselelweni you must fight for concentration. Uconcentrate uhlala uqwalasela uvilizwe. Ufuna kuyilwe. Siyabona bazalwane. Once you are in the church, you don't relax. You must fight for concentration. Amen. Yes, ba uyakwazi ukuthi uphakathi uquba emandleni kaThixo ungene call, because the call ugqibele kudala efonini. You step out, uphoswe lilifu selizinzile endlini, ustep out wena from a leaf. Awubamba icall, ithi call, Ntase uphi? Hayi ngisemvuselelweni. Hayi wethu akhonto Ntase bendiyokucinga man. Sike ndawucinga nje. Xa ubuyele emvuselelweni kufuneka ngoku unavigate ba lindawo ni leaf. Unganavigate iyophela xa ungaphindi ulifumane, because you have missed your kairos, your moment. You have missed your moment. Hey. Amen. So there's a discipline you must have when you are in the house of the Lord. Yaziba kuyaliwa. Yaziba kuyaliwa. Ungeni call ukushunyayelwa, you attend that call, uphosene nento ibizawutshintsha ubomi bakho. uThixo belungisele into ezawu address ubomi bakho ngela xesha. Xa isiza, the enemy disturbs it. Hey, I don't know why ndithetha ngohlobo, but ke masiqhubeke. Then izimisela ushumayela nyani. Amen. Hallelujah. But I believe the Lord wants to build more than anything else. The Lord wants to build. More than being blessed and be fired up, the Lord wants to build. The Lord wants a lasting impact. Not an impact of over the weekend, but a lasting impact. A word that will change your life. Kusukela ngoku ukuya phambili. We fight to stay in the house of the Lord. It's not a social club. Amen. Indlu kaThixo. Njengoba usendlini eThixo ukhona ongakufuniyo endlini kaThixo. Konke ndawo. Siyavana bazalwane. They know abantu abazalwane, they know there are those in the strict kubo because I'm training them. There are those ngaba sebancinci enkosini ndiyaba understand ngoba abantu engastrict mhlawumbe ngabalimaza. Amen. But those I'm training, they know. You can't call me uthi ubani ukuthiwa ubani uyagula uleqa apha. You don't come to church uleqa umuntu ogulayo. You don't do that. Uzawufika uthini ba? Uleqa uyofika ukhuze. Yo ugula nyani.
Yo, yeah, uyagula. Uyagula. Amen. Why don't you take that message and say, Thixo ndisaya endlini yakho, I'm sacrificing ukuyo mamela nobona umuntu ogulayo, because I believe my attendance endlini yakho will touch the person, will heal the person. My attendance as I'm praying here, I'm praying for the person who is sick. Then after church, I can now go and see the person. But mangiqale ngawe Thixo. Let me serve you. Where's Gaye washing on Sunday? Funa nje yome msinyana kubuya phangela ngoba why ngayihlamba ngomgqibelo. Siyavana bazalwane. Because into ebuhlungu into bana we will always come here, we will preach. Umfundisi will preach over your life every Sunday and there will be no change because you don't honor the presence of God. To you, coming to church is optional. I'm coming to church. So my family knows, not on a Sunday. But it's a funeral on a Sunday. You are on your own, not on a Sunday. And easy. Amen. I will see you after church. But if this is sangoma, this is also nature. Benza uhlonitshwa lithi ithongo linifuna esigodini. Benza uhlonitshwa. Di release ukuthi awuyabizwa abantu abadala. But now I'm a pastor. I was expecting you ungayi ecaweni uzosabela lento. Not on a Sunday. We don't do that. Don't do that. Siyabona bazalwane. I'm here to build. I'm here to build. I guess I'm here to build more than anything else. I'm here to build. Hallelujah. Because coming to church, it's work. Siphangela ngeca. Nawe ufuna phazanyiswa masiqophangela. Namthi phangela. Your family must know uphangela ngeca. The same way abangathi sanomfonela usemsebenzini, they must not call you because you are at church. No one must take it for granted to call you once you are at church, but they don't call you once you are at work. They want to see you if family because they respect the fact that you are at school. Asifuna umphazamisa because usesikolweni. But when you are at church, ukhwexwa sewulapha in the presence, ubethwe xini. Ubeke endaweni ityuwe endlini andiyiboni. Njani ndisecaweni? I'm at church. And now when you leave, uyobanika ityuwa ba isendaweni ethile ezantsi kwekhabhathi ethile, and you come back, what have you missed? Kula period. What have you missed for your destiny? Ngoba la Marco Shadi Bahalia. The book of John chapter 5. Into yayibangela balando dihlale for 38 years. Into bana xa amanzi egxotshaxotshiwe yayingakwazi uziphosa kuqala. So yayiba delayed. Ona amanzi ayegxotshaxotshwa, but yena wayiba delayed ukuziphosa emanzini. So may you not shift amanzi akho egxotshaxotshiwe. Upostpone wena uhambe because amanzi akho se-prepared. The atmosphere is charged up. The atmosphere is pregnant with possibilities. Puma when you're coming you. The Lord wants to release a prophetic word, a healing, a restoration, an answer. You step out. Step out. You learn, you discipline yourself, and you discipline everyone. Not in this endleleni, not in this endleleni kaThixo. Ngoba gogo abanamantondoni bayalindwa baphume pha. Why ungazolindwa wena when you are in the house of the Lord? Siyavana bazalwane. So the Lord looks at you, how serious are you? Yakubona ufuna umsebenzi, but how serious are you with me? Yakubona ufuna upasa esikoleni, but
how serious are you with me? How serious are you? Zimisele kangakanani na wena ngami? Yazibona isidingo zakho but wena, how serious are you? Do you know God knows that some of imisebenzi esiyifunayo uba singayifumana singohlukana nayo. I decide ukuthi ukukhusela wena. Ngabe uyakhala abakudala ndifuna ndide ndifumane. Ngabe uThixo uthi ndikhusela wena. Awukabikho ready. Bungafumana lo. Singakugqibelisa becaweni. Angixoleleni mabhethela amahla I'm building the church. It's church 101 today. Amen. Hallelujah. Amen. You discipline yourself when it comes to the things of God and the house of God. Amen. You see, unyana olahleko wahamba wathi give me, right? Akabe kudala walahlekela into yonke benayo wabuye sithi make me denze. Wacela into erongo. Wathi give me endaweni athi make me. Wazobuya sesithi make me senikiwe. Why? Ngoba kwa maxesha sicimbe sinayo capacity yodila nezinto singenziwanga. Ngekenziwa wena. Hallelujah. Some uThixo some of us uThixo sesibonile and uThixo khawulinde ngoku khawenzile. Well, some of us we get jobs and once we get a job we become too busy for God. Uthixo athi come khawubuye. If you contract iphelile or whatever uThixo uthi ake ngiqale nikwenze. You are not ready. You are not ready. Hayanzoza ndidiniwe. Wena diniwe ngo to come to church. Diniwe ukuza uzo clean ecawa what you used to do. You are now tired. The very same source of what you have. Now you are tired for it. You. Amen. Okay. Let me close. I wanted to speak about the deaf and dumb spirits. I wanted to address the spiritual forces today. Familiar spirit, spirit of witchcraft, monitoring spirit, strong man, spirit of death, spirit of stagnation, and the veil. I wanted to touch on those things, but it's fine. I will touch on one and close. Amen. Hallelujah. The veil. These are the schemes of the enemy. Zizixhobo uSathane azisebenzisayo as we are fighting in the realm of the spirit. Amen. Kwabanye we impose the spirit of death. Amen. Death means the absence of life. What happens when there is no life? There is no movement. Amen. So death, natural death, the physical death rather. Amen. But ikoni emotional death, ikoni spiritual death, ikoni financial death, ikoni academical death. This is the spirit of death. When you speak of death, you speak of termination. Praise the Lord. Praise the Lord. Yes, you are not dead physically, but you are dead emotionally. Yes, you are not dead physically, but you are dead financially because there is no productivity in your finances. You wake up every day and you say, I'm going to work. But you do not see for 365 days a year, but you cannot point not a single thing. Yes, you are working, but there's no progress. The spirit of death in your finances. Amen. Yes, you are a hard worker, you are willing. Akho textbook ungayifundi iyo but ukuqonda kungena engqondweni.
It's the spirit of death, academic death. It's not because you are lazy, you even study more than others, but I will even say it's simple, because there is a spirit of death when it comes to your academics. There is a physical death where there is death in your family. You know, sometimes every season, you know, sometimes there is praise the Lord. You know that it's the spirit of death in the family. And there's a spirit of death that comes in the form of sicknesses. hayi leswekile ngeyalapha ekhaya iqala xa una-40 into yalapha ekhaya nogqirha bathe batreyinelwa into yoba bakubuze into yobana le nto ngubani onayo kokwenu so that uzoyamkela. They prepare you to receive it. Siqale nini ngokukwamkela i-sicknesses? Who are we to receive sicknesses? Ayithi iBhayibhile ngemivumba yakhe esiphilisiwe. So who are we to receive sicknesses? But the spirit of death wants you to accept. Once uyamkela uthi ngiqalile hayi into kamalume. I am here to address the spirit of death, and I'm saying, death, your time has come. I am here to liberate someone. Ndizokhulula umntu apha nefamily yakhe. I declare upon your life, and I want you to receive, because I'm addressing the spirit of death. You are not dying financially, you are not dying academically, you are not dying emotionally, you are not dying spiritually. I declare in the name of Jesus, you shall live and not die. I declare you shall live and not die. Dithe ngamanye amaxesha sithethi nabantu, sithetha nemimoya. Dithe sithetha nemimoya. So I'm here to cancel the spirit of death in your family. Uba bebeqala ungcwaba ngesizini ethile, sizoyiterminate, sizoyixelela ixesha layo liphelile, ukukhanya kufikile. EBhayibhile xa kufika ukukhanya, ubumnyama buyadeda. Sizothi mabudeda ubumnyama, for the light of the word has come upon your life. I declare and I decree, no death, no premature death in the name of Jesus. The Bible says you shall live even in your old age. Ithi iBhayibhile nenwele zenu zawude zibe ngwevu ndinguThixo wenu. So I declare longevity of life. I declare no one dies before their time in the name of Jesus. I declare no weapon formed against you shall prosper. Ndithi asikho isikhobo esixozelulwa nawe esiyakuphumelela ngegama lika Yesu. You are here as a priest of your family. You are here as a point of contact to your family. Ndizothi nalowo ugulayo ekhaya uyaphila ngenxa yakho yobalapha. No death, no death, no death in the name of Jesus. Can you shout it, Jesus? Kuyathethwa nezi zinto. Kuyathethwa nezi zinto. Ndithi uyakwazi uvala umnyango uthethe nezi zinto. Uthi ngoku andifuna uthetha ngako ukufa, ndifuna uthetha nako ukufa. Ube ngathi ukhupha inja endlini uthi kufa ndini. Uyaphuma apha ekhaya, uyaphuma ezimalini zamo, uyaphuma ezincwadini zamo. The spirit of death is being cast out. Kuyathethwa nezi zinto. Ingathi ndiyasibona, ingathi ndiyasibona. Kwezinye izinto xa uzidilishana nazo iBhayibhile cast out the devil. You don't say Satan, uzawukwazi uphuma? Uzawuphuma nini? Ndiyakucela mani khawuhambe. No, ukufa lutshaba. That's what the Bible says. So any form of death is enmity to you. So sizothi kufa ndini hamba ushaka phaya. Ndinawo amajoni namhlanje are ready to fight. Ndizothi kufa ndini hamba
ngegama lika Yesu. Ingathi nise relax bazalwane. Do I have soldiers in the house? People who are ready to address the spiritual forces. Kufandini uyahamba ngegama lika Yesu. Can you shout Jesus one more time? You see now, sizawuvala ngoku. But ndifuna ubukho bethu apha kungaviwa sithi qha. Bakubekho umuntu osivaye endlini. Athi khona into eyenzekayo somewhere. Ngoba amakholwa akufanelanga bayahlangana isixeko singadlamke. I want to declare to the spirit of death ethemba lethu uyahamba. Come on somebody, uyahamba. Ala mashari bahalia. Irene bahashada la bahaya. Karabasade behele baya. Izasibiza ngegama uzasixelela siyahamba. Kufandini kubantu abatsha uyahamba. Moya ndini wotywala uyahamba. Come on somebody. Moya ndini ochitha imizi uyahamba. You spirit of sickness uyahamba. Shout it, Jesus. Siyalwa ngoku kila makasuta pahaya. Siyalwa ngoku sinxibeze tuzokulwa. We are addressing the enemy. Ngibona uSathana ephuma njengesela. Ngibona ebhankisha into zakhe ehamba njengesela. Ngoba the enemy ayala bashade behele bayadelele bohosia has been exposed. Sizochila imisebenzi yakhe uyahamba. Hey. Ucimba ukhona umzalo ufuna uma nomntana oliphara. Ucimba ukhona umntana wayesixelela ba mina ndifuna uba liphara xa ndimdala. It's a spirit. Abanye bayazama ngandlela zonke abakwazi usicontroller because lento ibaqhubayo ayonto ibonakalayo. It's a spirit. Uthi omnye xa engekatshaya athethe naye athi bengigqibelisa namhlanje but aphinde sibone ephathe lento. It's a spirit. So thina asizakazolwa nabantu. Kumsebenzi wamapolisa ubamba inyama. Thina sizobamba imimoya. Sizothi niyahamba. Our duty is to arrest spiritual forces. Sithi ngokuma kwalendlu kule ndawo lo mimoya ayinandawo kule ndawo. Do you know your church? Do you know your church? Bethel. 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 Beth is the house of. El means God, Elohim. So Bethel is the house of God. So we cannot allow demonic activity in the house of God. We cannot allow the spirit of witchcraft in the house of God. We cannot allow unusual things in the house of God. Siyala, not endlini kaThixo. Siyala, not in the house of the living God. We refuse. Deity, we refuse. Deity, we refuse. We refuse. The spirit of fornication and adultery not endlini kaThixo. Asizobula endlini kaThixo. Asizokwenza amanyala endlini kaThixo. Siyala. Sidingomama manje kwelibandla abazavuka ngo-12 bathi bantu ngenxa yegama yebandla lethu siyala. We don't approve or allow any spirit. But this is the house of God. Iphume from the house of God. Iyesixakweni. Sithi nothi kule ndawo inendlu kaThixo. Mawungafa abantu abatsha kule ndawo kodwa kunendlu kaThixo. Mama ungabanjwa abantwana ikamva labo liyophelela esitrongweni kule ndawo kume indlu kaThixo. Instead makungena iprojects apha. Instead ucounselor walapha makaze i-service delivery. Makubeka into emsindayo kanti yindlu kaThixo esixekweni. Indlu kaThixo esixekweni.
Next one is the veil. It's the veil. It's the veil. Come. It's the veil. Okay, no, it's fine. It's fine. You can come. It's the veil. I had to build, but now I have to close. The last spirit we are going to address, there's 7 or 8, but we are addressing these 2 only. Skoduke. Amen. Ikuselo. The veil. I discovered that Satana uyakwazi ulibeka ikuselo. A curtain. Satana uyakwazi ukwenza lento empilweni yakho. The enemy can put a veil, a curtain in your life. Zeza zinto uhamba uzibuza bamnandi ngothini kanti kukho into kusithayo. Do you know the veil? Yilebana abantu babaliselane banikhona ibhasari iphuma endaweni ethile wena ulibaleke kanti kukho into kusithayo. But imiphanga uyiva uqala. Family yakhe yakwazi xa ukumiphanga bama ikufonele. People know that xa kusweleke umuntu asinomshiya ubani masimazise. You are amongst the first people to be informed. But when there is something xa kuqeshwe endaweni ethile uyalibaleka. The veil yalibaleka. Ade omnye ebengazimiselanga ukulibala othuke nyani xa ibona athi yini mntasekhaya ndikulibala njani. Sekudlulile kanti naye akayazi khona into yokubambileyo ekusithayo. It's the curtain. It's the veil. Nini kunye namazalwane. The Bible says in the book of Genesis ekubeni uYesu actually uThixo ethe kuAdam utyile emthini, right? Wabakhuphe egadini yase-Eden, right? iBhayibhile ke wabeka ikhuselo phakathi kwabo nomthi wobomi. Thixo wabeka iveil. Xa sithetha ngeveil sithetha ngelimitation. Xa sithetha ngeveil sithetha nge-lack of access. Hayi. Tell about the spirit of limitation, because if I can ask this young man ba ihambe iya ngapha ingawa, because isight yayo illimited. Xa sithetha ngeveil awukwazi wabona, awukwazi uzibona ne-opportunities eziphambi kwakho. The veil. Iveil ikwenza ungababona abantu abalungileyo sebelapha phambi kwakho. Umbone xa ishomene nomnye umuntu bathini waye right ubani. But the spirit of veil is upon your life. The spirit that shadows you. The spirit of veil. Iveil le ikwenza uqeshiwe emsebenzini niyazifikela akho umuntu owazi background yomnye but bonke abantu basuke bangakuthandi. Abakho nto bayaziyo ngawe but awunamhla ebantwini awunamtsalane kanti there is a spirit. I learned to discover that. I've discovered that even sangomas, they use this thing, they put a veil on people. Ungabonakali kanti usetyenziwe kukho into kusithayo. Kuramashade behele bahaya. Ingathi ngamemezela namhlanje ngoba ngelixesha uYesu abethelelwayo iBhayibhile it was 12 o'clock emini. iBhayibhile nekhuselo lasuka lagazulwa kubini. iBhayibhile kusukela ngoko asisadingi imkhapheli siyazingenela kwitrone yobabalo ngoba ikhuselo lisukiwe. uYesu uyalisusa ikhuselo. Dizotelo khuselo liyasuka ngegama lika Yesu. The veil is removed. Can you shout it, Jesus? Sizosusa ikhuselo. Yithi sizosusa ikhuselo. You will attract favor. They will call you favor.
abantu abalungileyo bawufuna indawo nawe ngoba ikhuselo lisukile. Opportunities are coming your way ngoba ikhuselo lisukile. Now uzawuva ngemisebenzi ngoba ikhuselo lisukile. People will call you for good news ngoba ikhuselo lisukile. Kuramasadi bahalabaya Shanda lamakatsoto bohoy. The veil is removed. Lift your hands, close your eyes. Omnyakaza iqonda lento. Omnyakaza iqonda lento. Kodwa uzayibona apha evekini. Uzayibona apha evekini akulenyanga izayo. Omnyazanga wancokola noboss wakhe bakhe bancokole ngelunch nje ube mnandi. But people are afraid of your place, of your presence, of your comfort. But I want to declare, good things are coming your way. Xa senzeke ezo zinto uthembakale uze kumfundisi uzongqina amandla kaThixo. The veil is removed. Nebebesilwa nawe kungesizathu. Ndibabona bexolisa. Ndibona i-relationships zakho with your family or your siblings zireconcilwa nguThixo. Siyavana bazalwane. The veil is removed. But because of the apostolic mandate upon my life, I want to declare kulo mhlaba wakule ndawo. The veil into ebisenza nakumasipala into ebezidlula kule ndawo, I declare the veil is removed. I'm saying service delivery will be experienced in this place. Into yomane nisiva bayenziwe ngapha ya ayikazi ngapha. The veil is removed in the name of Jesus. Khathaliseki noba yitha, khathaliseki noba zi-street lights, awukhathaliseki noba ngamanzi. Whatever that is needed here, the veil is now removed. The veil is now removed. Sometimes endaweni babathethe bafumana isolution balwa bodwa, and that delays people. They drag service delivery because they are fighting against each other at the expense of the society. The veil is removed. Lift up your hands, we are praying. Kurama Sadi Bahalia. I want to pray with people about mfundisi. Diyazi ngqole nto uthetha ngayo. Diyazi ngqo. I know the spirit of veil. I know the spirit of veil. Sometimes ndisenyuliwe ndibiziwe phakathi kwabantu kuthiwe mina ndingajika. Sendiyiqonda seyinto yami. I know the spirit of veil. Sendiyazi ngoku noba ndinganyulwa kwabayi-10 mina ndingulowe 9 uzawujikwa. Ndingulowe uzawujikwa. Yandiqala ndincinci lento. Sendade ndayiqonda. That mna ndingulowe rejectwayo. I'm not good enough. I'm not good enough. Le nto ithathe i-confidence kuwe. Yathatha i-self-esteem. Yakwenza ube hopeless and selfless. You know, uba kwenzekile wena uzifumana izinto uzazifumana mva kunabanye abantu. Because there's a spirit of veil covering your life. There's a spirit of veil. It is now removed. In the name of Jesus. I'm saying it is now removed. In the name of Jesus. It is now removed. In the name of Jesus. Now with family meetings, uyalibaleka nobiso. Uve kuthiwa asikulibele. Sesithi